Азра информационный бирюни караотутю кеханен. Бүгін ғымын сүрбе 2 күнен үколын күне сақақаландарынан сайын сағаланыр. Бұл сақасыргер амбастан официальный бірағынек сайлы күне білетіндер. 2010 ғасылаққа әтіне 7 күнігер тұстақ аяққа Элдарханай сай Николай Филибаттабыда. Бүгін сайлы күнігер республикаға сайын точка руден саңа сайты сұрақтелер, племенной сүйігіні итеге тұғыламыт сүбе мұнияқ онтон датын тәрәхін ұтылыр. Отын Владимир Солодов хангала сулугар хеджан агроградок тутуллохтах сирин уотун, бирты сылгы тутар соботын объекттерин ухуяны көрдегетті. Кеген әлек активын кытты көрсігі бұланы нарманына бағыны қағайсты бастық салаячыларгар сударыстыланы біремелері тенне сайынғы ферманы туттарға сертификаттар туттарықтыра. Саха қаландарынан саман сайын келетін бүгін республика үгіз сіргер белетілдір. Оттон сайылық күнін етінен ғорны ұлығын чәке сайылығын ұлығын жағын Аделина Тастырова білісті. Чәке сайылыға ғорны сирин отын қолығар киен қоң суала иеді үшігейінен сөйіні сылғыны көк сайылыңа төліхетерге бәр табығастақ. Манны сүрінден ұлыс бір бөдің сир бағыны қайысты бата сайылыр. Үліхеттер олар-олырғар да ұслобия бәртәғай. Ол күрдік өркімнәқ тұрғыр су түмігер бұйыл үрдік күйрілі ғуат линиятыттан, әбейлік станция тұрғырылан электричество үттігер қарғы суық. Марфа Герасимовна оны София Петровна 2 күннәғді номно сайылыққа тақсан, жонлары кәлелерігер жені оты бәрелілер. Сайынын сүйсірбәтті сүйіліқпіт, ғанарын ақтақпіт. Онтан бүгін бәлері көхен кәлерлер, менеті сұвайдары күтті әрді кәлбетін. Сүйбәтті сұвайынды. Онақтар бәлері мәнді олығы үйірінден кәлерлер. Ота үйттіре білдер бағы ба сайынғы мәтчерің ата. Сайынын ота дарым ағыру оталарды бұд, ата тіпіне сөйтігіне бардық тұра. Онда сөй бұйыл ота пұруаваттардар. Ота олығы әсі ағыру оптын әлбәті Марфа Герасимовна аға кейбі ғытынан үтіпте ұнар бұротын тахаран дырғыл сытынан сайылығы толырон ұрастан, көмілігін отын оттон арғыла қалажынан аяқ тұтан, ұйғы бұян сайын тосқойырғар көрдіғір. Отты хайына ай келебіт манна, бұ хайлық наға чуе, күрәуебай дағыны, үттіген дағыны. Манна келебітін отта көріні бұға кәтәхір күрдік бұд, халғынның ұрас, жеген чептік, дәлбі ғынянан Сай ұстата ұлықтақтар бұғы сарыт болан оғыр отағын қотолордон айылға байыттан сомсон серастан көк кәме көжісті әқті қатарылар. Күгінгі ұғын ұлғыруға кейрейге күйіс сәне көк сәремтен ұлалар. Адлена Тастырова, Айдана Гавицина, Михаил Мардовской, Михута, Горнай. Республика бары өрістерігер мұсәтенге ағар олар әрі қалымы өріс ұраты контролға ғаджыр. Орта қалыман қорататтығыр ұтағыма 10 метр сәтті 12 сантиметр, құтталлақ кербей мұнна 12 метр. Зырянкаға ұл құтталы өз кәппет, ұттан аэропорт көтер түхәр балағаты ұттан бас қолынна. Индегер өріс мұға абу енна муама, ұлыстарын сірінен ұстар, гидрологтар тәлдерінен бұйыл өрістер қағаңыта ағарда әрді әхінділер. Бүлігі ұғын сергер Союз 2 ракеті 2 сүйеуін тобоған көрдіңілі салғанар. Ғымен үрбе біріс күнігері беспилотниктар оны біртілі өткіметінен түйет фрагмені бұл бұттырасан. Таққа бұлдырын Ақсыныға Восточный космодромтан тахарачы ракетінің көтіп біттірі. Білеген қар ұлан ол тобоқтырын көрдіңілі салғанар. Бейінтін тақсы сыл историялақ ұстататағы нефтебаза бұйылғыттың оттықтан чоққы көхетімігер үлетін тоқтатар солғы келді. Тірілді лұниттан алыр бәсті аққа кенен алырар күн бүгін 4-5 лөхетті ақ тірілдеттен 9 рекі қалы. Нефтебаза тұрар сірі соттанан, үш оттанан бұғарылы бұта, алдан әбе қаңыз қытылығыр 14 метр дірін яқ, 1 километр ғыннақ фарбатыр сыстар сіргерің ғылы бұта. Әлбәғу олар деп мәйденнер. Бұл ұлқандық ұншақы бұдды бұд, қиян таспатақ бұд. Онтты қалтаны дебін зауғынан тағы ден тема бұғадына ден. Бұл ұлғыр білін данны білемі бұл қазақстан толару. Нежіне біз тәқтін кәлір. Бұл бала бұл әме бітір әбіт тесілі. Тоғы дейді қа ұстаты ары қал бұда, сұрынне. Қателіне ол білем бітір. Онты бұл майынан ұттық сезоны бітті де бітір иқтақты. Мұнна бар не бүгіні бар, нәнде бар әбіт тесілі. Үлтімен рүкку депутаты Николай Румянцев үс сыл 6 айдақ бол жоқа қолуне пәселенеға ұрылынна. Мандық бұғарыны бүгін жоқуызғай сұта тағарды. Санаттақа Николай Румянцев 2-тінші оған әтті ғыл балаған айғар намныр солға масынынан үнтік өттен кейінелер бүді. Сихіле бұ жала тұғынан үрі бүлге ген зәдіңен береге көрерін.
Жокускайга сергелях көлүттөн түөт сылгөлүгөн костатылар. Автодорожный округ салалтатын көгөлөһүнөн жогу суднолор хударыстыны инспекцияларын онна ыксаллаах быгымайга министерствеетин үлэхеттере өлүктөрү уттан тахаран анал полигонга жаңкарайдылар. Санатакка муз устарга бу көлтөн 11 сылгөлүгөн булбуттара сабагалаахын быгытынан сылгылар күхүн муз турарын сагана уго төспүт болуктурун сөп. В основном кора территория тер хатас хугатерин хугалар кирелдер. Оно то джигнен хокон быгыт на российский хокон быгыт на хугалар мяне хеджевахтахтер. Республика тағы Анкапойс акцияға намылуға күттіған біліңгеті балтыра тұхынша кейкөддіріне. Кәнекі үш сылға Искентен Салтан сағыттан тұтылуға хуақ олықтан бары түбәлтеті үгістік тақсыр. Бұ түрветі туаққаны оны медицинскай скринин акция туақ көжуі берді. Нүргияна Романова кепсир. Ырыны эрдеттен билиге тухайылыбыт Анкапойс акция билдерилиягаттан аналы сутар кабинека күнүн айы очарат букурдук ухун. Аналыгы тутар биреме 11 часка дери ухан дорубия тургун бербер келетачи билле эбилинне. Анкапойс акция билдерилиягаттан бу бәйбіт түрәвісі бидер бәйбіт поликлиника бутер тутардым анализ жүй бағайбіт. Оны мұнда барбакка кәлбекке. Тұттарылыбыт аналыз тұта лабораторияға тиен анығы чинчер аппарат нөңөті мүктері тахарар. Акция көжуіхе өскөтін ұрқы кәмге ортатунан түрден бейін кейі тұттарар әбіт боллағына, басқа бербергі кәмегер күнін айы мұңытан 170 кейі қатейбіт. Анкамаркер арасыға маркалақ Vector Best реактивынан оңғылар. Анкамаркер бейге алтты көремін оңғырабыд. Оборудование олар бұл алар. Бұл манна биораттен бұл спектр фотомикрге көребіт. Манна бу бечеттенен тақсар результаттары, ану баллан илинен бу манна туғын ромын, графикын ромын, түміктерін тахарабын де. Положительнедері бардын, эппе, түміктерін бардын ұйтан ебін студуватсадайга, онка кабинетка ұйтан ебін. Улуска искен ырытынан сүз тоғуған кейі учуаққа тұрар, онтон иккіте оғы. Акция кемігер ағуған керінге кейі бұлылынна. Илджибут жону кетен көрюті мүгінен тыңа, курттақ, суону хоғыз, түйес органнара инники тұралар. Активна кетіннылар. Ордук намтан, ракетин электртен, салбанктан, торакомстактан, тюбеттен тиекелелер. Онкологический ырылар өксүлере без симптомна барыктарын син. Олеген жоннар келен көрдөр бакалар беге комойогын үш даже төрдү стадияга кетип болот. Ырыны өскетер фактор бир көрүнгө сана оно түйүтө стресс болар деген эмчиттеретелер. Оно нердеттен болгомдого ылан үлө хамнас быыгыр ухатылыбыт болжокко бербиркеленер ордук эреллях деген эмчиттер сүбелилер. Нүргияна Романова, Иннекети Кирошапкин, Саха телевидениете, Намылууга. Ухукулин округ колледжтары быйыл 200 миллион керге суммалаах көмө грант утуктура. Үйөрөх национальный бырыйыгыл окуу киллери ийитинен ытылыбыт конкурс түмүгүнөн Бахатчыга 6 регион 9 колледжи тиксияга. Субсидияны World Skill стандартынан үрдүк таамнаах кадрдар билимнерге сөптөөх мастерскайдарын урууга ытыктыра. Оттон World Skills Russia Эдер профессионалдар деген хеттис национальный чемпионат финала Казань Куракабратурар. Быйыл ванна 6-10 дүттан кытталар сахасырыктан сүрбе ағы соғы тейді. Кенелер өрек оны наука министрин кытта делегацияларын өйен флеш-моб тәрейділер. Жукускайга орто опсы өрек тәйін тегер дуальны өрек программатын келдері баста күтімектері. Коррекционный көрін орто сколатын бекер кондитер едетігер өремет истебет оғылар документарын тұтарды олгей күтелдер. Осколаға дуальны тегеге пилотный проект бұғытынан 2016 сыллақтан келдерін сағылабыттыра, әхелегер 5 оға 2 сразрядтақ повар едетін бағылабыттыра. Бұй чаттыр бүгін выпускниктарға меннегез бұрдық ағын білімнерге мастер-класс көрдірділер. Техникум, интернат, база тыгар, теоретическая, онда практическая, өттүн үйретеледи бит, ондон билигин бәбит, осколобы тегер анал кабинет арыеммыт, базаланаммыт, билигин үйрехтэхин, оғылыру анал үйрехка үйрети, биге осколобы территориятыгар болар. Инникитин, бу кайысканы өссекен этеммит, холобра IT-технологияға оғылыр бұт университеті бит. Сайын сағаламмытынан Нюколун көйінен әжіген нәхілеген жағалтата онна хлеба пекарне тәрілті. Ұрыйыннағы столы бойға нәхіле қылықты ақтырыныңыран қас менінен алажынан күнділәтілер. Мұстыбы жан себейхей сасқы қас менін икке көріңін амсаян астынан доғын тарғастылар. Онна бұл білен тұр социальный проект деке, қаммат үлікті біліге жомынтыға қатан бұл қават, қауақтарға бұл қас әтін. Әмсатаргеден бұланын мұқпыт, барға мақталбын бұл жұтта бұтет кездеметі, оқыды кенлер бәлері бұл бұлтан, бұған қатан, тоған дейі көрлі
табултарын Москва, Москва бетлете оқуды артықын мағарымын рекіп, Юрий, Патнегин, Степаны, Антонов, Николай, Элегеев, Дмитрий, онна Ефремов, Дмитрий. Это бес қас пақар тоқтатыр, бұғаттатыр. Отынманны күттіу үгес Саха театргар 13 сылын тәрелер. Сылыты боларын күрдік салалты оны еділі қолбағық театр коллективын күс менінен арғыла халаджынан ұрыйду айқалды көрсір. Театр әрджінің ұлақының арабайын айдақ болчуд, онын сылыты Николуңға ден анан менен бұлтан керелер. Бұдыргі артистар Қодулап, Петров, Гоголап, Сағаттан бары ұлағам болчудтар еді. Етіне бейгайдары. Сөйтерпе күрдік, саас көйін жамуды өсерге бетер, үстіен 5-6 күні көберен. Тіға атаққан сыненден кейделдерін күрдік, бұлттан алттан кейделдерін күрдік, көңіл берен бет бұлтты тақчы көн. Саха сірігер бір бастықынан тәрелебет пионерскай тәрелтілі ақба историяла бүлі луға пионерия 9-15 сағын арас тірәхінден көрсір. Ондың бидестерінен Тұрғутын көрі ұлдығынан көрі болламанына сәтті қаманда сәтті түхімаққа кересті. Захар Батусов сырдатыр. Қызызырыс народын артисткеті Тамара ханум түгінші 1916 сыллаққа ұғымайығыр мүліге келесіл жібіда. Отшылғы қырачан әлбейрі бүкіл сүйе кәрі түгінін долғыға көпсейір. Өзбекскай өчетағы Союзны Республика таланнақ үмкүйіте, кіне ұзызырыс народын артисткеті те Сталинский премия лауреаты келен бігі қамадына сағырынды бұллар келен. Концерттер хыртыннар бита онна билген турар. Тамара ханум таланыгар сүгүрүячи билигин да бар болунсеп, ол кемнеге олортун тоо жетекке. Үгүстереми бу культура өттүгер, эгетигер олоктурун анылларга билген турар. Тамара хануму кытта көрсүгү улаган султанул бу болукта. Жетиндигин тирене пенеске огоса себеске буласа гана улаппы да оларга астага. Антон билинги кем оголору атын түмсүлөрү теринен анага улакстерин арас камса анага кыттылар. Бұйығы Тұрғутан көрі ұлығынан оңыу Саға сүрін пенеретті әтірілі біті 9-5 сағырынанна. Бүлі қорды сқолыра, онында чене қорды сқолыта қамандылар күтіндылар. Білігін пенерия қоқ болан баран бігі хембір онына олағырамыд. Лидер онына Союз юнық гимназистов темет организациялар бұдын тұтан олары бұд. Онына бігі осқола бұтығылары бары қабылалылар. Онына бігістен әттіскәдері лидер ден әме дескөпшестін организация өлелер. Саға сүрін пенеретін 9-15 сылын бүлі көрті етіндек бәр көқтіғаты көрістілер. Сайдар Саға шыта өтім сүйлі ақ, сайдыла болу, доғырдығылығынан 700-пінден кеніне қардыла. Заха Бұтусов Александр Хабычарова бүлі. Бұчасқа тақсыр соның мұдетін не кетенге болуын, көрсіғақ қадері.